tu lai li mai le mafta mai o tātou o te rō, ia o i lai tō ma whai o na mai moina. Ia ma o lea o Suluaulama a wā le tātou porkalama o le Suluaulama i le tautua wha wau le rei le EFKS TV. Wha malo atu le soifo maria, malo le lange mama, malo foi le tautua, malo le usa. Ia le whaua, ma se uatu ma le. Sunga le whiau ia ko se mau. Ia wā tātou kalama le Afiafi. Ia, malo le. Te wata i. Wala nei aso i ona whiau mo na ngā luenga. O le aso whareile. Ia maa wa i o e voi ia. Tāpi na ngore newa yasua. I whiau mo tiu te sa whianga iei. Wha malo e ne malu siu tātou watunu. Po whia lavo le. Tā whore kilo pe o le mai mō mai a tāru whatu. Ma wha malo atu fo i whiau ma. Ngā luenga sa whianga i ma o tō nei aso. Ia, i en whaftaia le lofo le tua le o tātou. Lau luf sila whai le pua manu, mo le mai lau tau soifo mausa ma uola, ia o tātou iei fo i le tātou porkalame whai u, ia o whiau mga luenga o le rei fo yasu. Ia wa per porkalame ale tau olunga iei ia, ka apea kuale aru kaka iei, e sua le, oi le, whale vai ma, ia whakako e mapopo mai fwere kai mene me ai. Ia o le aswari le ai ia. Kona ngā sōsole whai o tangatai. Ia, me se vera vanga leo mai whinga luenga i upolu nei. Ia wanga i sawai. Ia wanga fwoi e mau i tua le. Me o loo. Wena mai maa tua e whinga luenga i apia o la spray le to e tāpena i e. E o i ainga. Ia, pia fwoi i whana waonga. E nisi o loo na whaonga i apia i e wa toi. Ma futa atu i ainga i nu mala alwhanga. Pa malo toi malo le ngā rue malo le tautua. Malo fwoi le whatotoa. Yo to faiva whiau mga ruenga. Ia, wha malo foi, au nanga le malo. So se matata, so se faiva salo ta iai, mta ngā ruenga ese, whalaptonga tū maoti, o lau whaipi sirisi, ia, mate wha malo atu. A le mea kako ape foi whakas. Kingi le wa. A ese loa kako foi. A le alu ngai sa e alu ngai sifo. Ia po le alu ku ngai lumana kako kio i kua. Nau sa e le wa. Ia, nau sa e. Isa ya lo fa amo mori. Yo, ore. Me ata wa. Kama pa fa i vo ia. Pa lo toi le malu tele so tato tro. Ya le wa mfai ona mai mo maile. Tato por kala mo. Ne fa file to sila maile. Fa ile le anga le lu manei. Ya. Wa makan ko si so fo malo ngo sunga fa fa. Yo. Ya ai pe o le fa manatu le company Hims. Ya. Ore. O lo soi fua maloloina. Ia wai e alua fengo le langa nei. E fai ama tau tata le mole ala. Ia ina ia maua le malosi. Aua nei poloka la tot. Ala tot. O fa mane ro na to le fo. Himsa. O le mero fa marstino. O le vai ngolo wolanga. E tatau nei e vai ngolo wolanga. E se fa tai tainga. Fa faingo fie. Tu lo fa fang mai le tu. E tatau lava ona e fa malu. Ia. E fa penala le nganga mena. E ta tau lava na fa marstini. Wa vai na ka bukel. Ma nei te. Ia no winga fa ia tau ia no winga me tau na ia se tempo lasu. E tau le fisi na fa marstino. Va so fa ule na talai le fionga tole foi a tolo na valu se fuluto sa. So. Ia ka ko kum ko le fo. O pe ka ma. Ya ngor suing olo la. Tu ia le wa matu tu am tole foi lo wa vas fuluto sanga tole foi na I ma fodinga ma te light. A o nga yoi. No. Ai, e bala la. Ma yo to ina solo mo active tele le. Vas fuluto sanga tele ta tono wa vas fuluto sanga le. O le fioria tole foi himse ai. Tele te me fa malostino ai. Ia, ma na ia foi na fa manatu moe. Yo. Mai tatou nei e fiafile, ma na vo fiau mga ruenga. Ia, pesa valvali ai tafata falfali. Tu li sau se fulu tamiru sanga. Ia pe te fsosani. O le tamai te talao ina la pisina iei wai. Iei le punou o le tu ilunga. A patu, a pane. A apa ilunga e to ilalo lau pula. Ia la te exercise i ta fafali. O te whea tole mele o le tae ina o le lapis. Tau lor te minu fatua usau e o uri tonu na kulisi whawhai whea. Ia te sau fwoi la e whaisi e leo lo tinu. Ia o tonu fwoi la kulisi e ilo a inga te
ia mo fa ya onga lo tama fa le ngana e te walua le Afiafi me te lu fanga poa ma ta la bis e la tadiere io te le salua sar halu e puno wa halu sole un mai fole le tausa ma tua fletta sole fa ma non manava se mo mua ta lao sina la pisi ya fa lo sina e ngakari e wa manga ia ful kari ia malolo ya e fiu foi tu iso le ia fu ta malo ole mo kwalo lolo ia ai mana ia e pe le ta wole na e ta wole foi lo sa vali ta fa fale a fa e sina ma po e o ma fale ia se fulua al waku lunga sa lalo alai nga yoi ya e o lua la mare malo tau mafai me pale ya tau mafai me pale ia pe vera tu sila mai ole ele ngar fa ile me se na fa ile me se lukia tato ia ele na ngare fa mai to le foi ngai iso ngo po nai e pulu e foi na ia pi fa ma se ia ngai yo ye wa me le ani no fa le tonu ia ma wa ivio le stata o to bra tu le si ia o lo lungo le si ia pe la le ngana o matutu o le ngala na fa ile o le fa ia wa le ke le ngal fa i msuk me ata o le fa ia me mana ia wa e uma sa vali se furu ta musang sa fa i lo mo le umuru au o le fa spo i masima o le pua ale fa kamilo ale wana família toineta e te fia coxamo ma tu io fia mai e lei coxamo ai le nga foi le inu ia soma ai le coxamo mai ta fia to uno lo le la ngo fa pe mi nga ma nei ala tu stato not foi le lo papa i lo fa to ta sina e sa i le va yes o te sau so o wa to uno mo lo ia le mai mai le tato o te no ia le fo tato yeile tato por kala masani le rei o le fa malo le fa ngai ma fa nga wenga ia le to tau la ia le ma Sofia le to tau fa fuluina le pai ne sa manga ngana ma sa ma opu ia wale so i fo nga lu le tato o te no e lo po ale lang la o nanga la tua matalilo la tua matavela ia po la ba le tau tua lo e faia o lai fa fonga le tua i me uma ia me se ni vai tau le fa mat me le fa malo toi le o fin renga tofia le tua so se fa tau langa ia i tsa io e kale se tasi fa malo vo ine o tatu ma tu pensione malo roman malo ia tatu mo tos inga te tono mota malo ia fa pele mota le ma pi fanga le fa malo atu fa malo tai o tato malo le sole sa va vai to lungo lo penga to fai langi ia o le nanga ia tu le fionga le palemia ma mi stala na capeneta ma ni so fai pulo le palemene ia e momoli atu le motele sala fai fuanga o te yala mole lumana i manuia o Samoa i le luafe lua tasi le luafe lua ia ma le luafe lua lima luafe luon le lima tau sanga de io fo fanga ia le malo o te fa fitai le fainga malo o le o sa vai ia wai o le o mai ona fa la ulo tu mone ia le o sa vai mo moli le ia wa fo e sa mo sa vai o le mana ia le ina wa inga le fainga malo o le fola to mai la voli o fo fanga mo le lima tau sanga le ia ina ia no fo mala mai si o tato o tu ia ma de fo e io ne sa no ta pola ia fa malo o le fa no sa va wan fa pe ai mi mo no fo ngata fo ai i tu moane ia ai le o ne ta tu o le mana ia va tu le sa no nga se ma o le no sa va ina uta penal palot ia ale foi la to sa va ina o mal palot ia ma fa ai lo ala to fo fanga o le mele le mo tu monei e le fo i mo tele sa la fa ia sa o no la fa tala wan mele sa i mo pisa le sa o tele ai pe o tulanga fa ftaile na ia o le fa malo ma le ngang fa ftai ia ono le fengale ngale ai ia mal so tau au ele ngata o le fa nga malo ai fa pe foi pulo le pan o le foi ai mal hecha pipi o la to uma yo taita le lava wo mo moli le savali ia ina ia lo le tato tu do fo fanga lo mau ale fa nga malo ia lunga le penga ta fa ilangi na fa wa no mo lo fa nga fe moli tai mai mo moli mai o ai ngai sa monei ia ma fa leoina ia awalau
fita whaafonga ma le mai mo mai. Ma whatau whaloloa nei mastasio. O ta mama le motele salafa, e se lau mo moala lo whangani. Ana poni, ma lo le soifua, mai me le poni. Pea Lorenzo, talo from Sydney. Ia leo whioa I pāpau ma kusani. Ia whawhelolo vai ia. Oi, Australia. Safi Andrew soifua manuia I lua sunga. Alo fatu sunga le whawhakainga, ma le fatua, ma le kale si alo fatu fo I lua sunga, ma lo ma le unanga isio tato utaro. I lei whaalili, talo fa ma lolo nsai. Wai fore nei aso, I whaatasi mai o le li. Ioe, sao lei, I lei. Toke tupai, ia, wha malo atu, re nai soi maile. Tulanga wa, fau lana sila maile, iei ni whaipula I o tā luma ma. Tau le vawa Afiafi, soi fo manuia, ia mse mau mo le ato lo whaanga mo su tina vasa. A lai ma la inga toi le visa le moa, a lo whaatfoi mo lu sunga manuia, il por kalame, whaila ina neil soa le pule, ma aftatu nei, sidi ngā luengo, nei asu. Ia, a rewa wefa mai I lei, ia kai le so foi ia o mai. Mo le sample tele malole, tau atai, il no foa vaselua, ia, ma aftatu ina I Las Vegas, le lua whaasoa, ia whaatataleatu Tapuaiga Afiafi, whaamole mole pe mausa le pule nei, whamnia le atua le tautua, ka le plese whakasa TV, Samoa atoa, ia awal pole molesi, el taru kalaba I le Afiafi ana nei. Pea Lorenzo le foi o tue mafutumai ka el so ka un kar swa vai, sa le. Ia o tau waia ina o tele le vai awana lo vaia. Stu tala wenga. Ai o ke le iwa ia kulava I doa fiongo lo fa maluskingo. O le alanga masava vali mai bale apa fa I lo gay, le lo ali. Ma lo le soi foi lo sunga. Watching from Brisbane. Lo fa tele ato mo le ato lo fa anga mo se unu o sa fotu sa vai ma matau tuta. Ma lo tu matasi Fotinga alofa ma from Hawaii. Ma le foi ka ifus se pese ai fai mai ese lua. Pa rifo nunga tato o fa ngare fa moli. Mole cho se lua fa malastino. Ya. O lo fa yona, alo se fo manuia lua sa se lua fa aftai mol por kalami. Ta lo fa tau pau. Lo faccio a tol tinafa per foi il night tour tanto utero. Ia le tua lo fatelatu. Aftai. Pea Lorenzo, ma nai a mata mai loe lo sunga ka ko sumpa. Ia. O le lava e. Ia, wadu ne aso ma. Io. Mar sumpa o ifo. O la fo le talonga nta talo le squash. Ia, o le squash. Tem Gisa Virginia. Talo falava mo urua mal pokala mata ko fie mata matatu fa mole. Mo le tolo faanga mo se uso fea ngai ma yo le tino. Fa pele inga atoa alo foi mo urua. Fa tai kisa alo fa tele atu foi. A foto mai pete mo kisa. Ferretti. El tato pokala me ia o nei to susta foi lo ma foto mai. Io tu motasi fotinga ai folo se lo sumpa fa kope. Nei to susta malo fa tai. Fa tai le ma foto mai. Akale nei toe. Sa ka kolengi fo. Helen mamoana le sata lo falava mfa malo atu lo sunga. Matamatu papa toe fa mole atu lo fa ngai so tina ya va Wilson e mo lo fatu manuia le lo por kalame. Ya, fa malo atu. Papa toe tiliana a lo atar vatu lo sunga malo tu atu no mo atu lo fa nga mo ia mfana. Ia mfana ma Christina, ma fa na ni wava eti malolo, ma fa na I Vitali fo fa pe ainga ya wala lo fitele mo lua. Manuia le tua il pokalame ne Afiafi fa vitai to samania malo tau tua I sunga to dai Matia Mikaele ba tu Cancer City lo faccio to lua ruta me se ma fa na si senga me sinamonga alo fatu ya wa morio lo fanga tu na Matia si malai pule taua ta lo fa lo sunga mo le pokalame va ta lo fa fo afemata se misi so I fomonia fa per fo sunga fa fenga alol tau tua turo el talonga le moana e ke wangalo ya ulua ya mai nei matan to fatu va tau Reverend Pena ya me le fakasai piu fala ali lo fatu tapu mare aftai fa mata ma lo fa aftai shoni vai ila le foi ma aftomai naito ya wata to ma lo tau tua lo fatu ya o to te ya ba wola le kaliel nana matou whaangataina o na ua whaisi umi ma le telo le la pise fiu e ta lao sa o le leila usunga le veziau ma lo mo pakalame mata ko fie
o le atu fa mai senga sunga le a fa u ya keti u peli o le vala pa ia le tu so tina lo fatu mo lua ya le fa tai lo sunga le a fa wina ma wola lo fat fo moana sini tautolo ta alafta pala ma lo sunga fa ngai manuia fa sa sunga le Afiafi man patatu mai reno le vara Afiafi le stofi o te tele le malulu o lo fatu mo tamata pa mia fi me na mtafa alo fa tai fui maono la toa ma lo le tawata ia lo sunga via le tua mai a te roa lo fat piliati maulio ta lo fatu from Melbourne Australia ma lo so fo manuia lo sunga ka place fa tai piliati o kalangolango ma lo le soifoi lo sunga ma futatu nei Maston lo fatu por kalam mo le to lo fanga yo matua ia mai se foi ia mo le to lo fanga ia langolango ia fa pe foi ia le tina ia Susana i fa le launiu ia fa peltina ia solo nai mai mutia tele ia le pata alo fatu fa le ata tu fa sina repena manuel por kalam lo sunga le Afiafi fa manuia tele le tua ka place te kisa o lo mai mo mai foi le nei Afiafi ia le mata mai fese vai pono langi lo a veiseu a tal fatu le nei Afiafi la ufitanga ta pola fa pele sunga fa fiau ma lord so fu ma lord tautua mo foi ngal bengo le vaiaso ma lord fa so fa manatu ma lord sua le nei Afiafi mata tu nei urban siato i America taimi wa suma tasi minuto te le tu la valu le Afiafi pauni amatang a Sophie ia elo le flash ia melalea ia ngal ka ele ki mungam ka fenga ngi sini manga ia fo se fele vai vela alo fatu mo so ai ngai savai samalai olu after Sophie pauni amtanga mo le atu o lo fanga si o ai ngai sasina ia ala fo i mole por kalame ia o lu manuia le Afiafi after pauni mai ia fa mati fanga tuai ia le fo mafuta mai fa tal fata pala mala sunga fa fengainga ma nei al por kalame fa tafta fea tu nei Pitton Sydney talo fai ia Australia tautuana lo tu sanga le mu mau tino lava o le na ua te tele ta fenga ia autou ia tautuana nei fa na witi me se nei tamam tina mantua ia wae ele fai ngofi o le vai e ele ngana fo ele ia poi ele fa pe el wakua ele la ku fakulo el wakua lu la ko ko fe lava le vai ngai sao ia lua ia tau tuana mau to lu tu sanga le mu ia ma ia anga le fo ile tua ilo to fe ngai ia manafa la fa le natura ia ma le fo ia se fa tu sino no malo si le meni ole sa ole ya ona ia pe on fo tu atu ta pola ia ai lo to sanga le mu ai lo lava me le tau ona fai ia a ore fai e toina sa fune na mafta ia nei tai falolo ia le fatalo fa mai o sta mamatua ia o le sunga su'a pongsa malanga mai nei mosiona fatua ia mata mal tatu televis ia fafta yatu alo fatu tama fafta fo o mawale la tate felo yai fa fele fo ia sala fai masusiu ina fa launiu ia mai nga umolo yai nga leile tu ele na fa malolonga su tina ma to fo ia nga filofi savai ia tama fo la fa ua ma sa wa ma le auto mo to uma ia malole un sa tato ma fu te pe ile tu talo ia tato vala i fi au manga wenga fa malo to foi ia ai nga uma lava la ma fu te mai fi ale va nga le lo langi o ma uma yai ia o suinga le wa yai wa makang ka wa apai mo meo fala waina ele fala fa sain o fala waina ma vai fa tangaina wa le simere le wa amata nei o le tau fai tau mafai le vai fa tangaina ia por sua vai o na to te tanga vai la vai o le fang vai le fang le ma kingo ai fa pe foi nei to malvanga mo kingo se me o su le ai o le fangu vai foi le mo soi fo malo loi la vai fo tatu kalama se le fa fianga mai le msia ya wale mai mo anga tatu tro ia te tele mai foi le fa o tatu kalaba ide de FF o se mai le mai mo
mele o te fia tala no atu ai Uana o lo sau ma e alu ai o le tele o aso e te tuai mai Leilo po o fea la mama o le mala malama o le asa o le winga o le tama futanga Beilaba ua mango toi foi moana Ai sili lo fa ai lo man Be afa iwa ele mana o ai O te tua tu o e fai Le me ai te lo to ai Ai ole a o te fo ia wilo ai na Lo ai na Lo ai na Be afa be ole a sui lau fili filinga Le pongai na lai ona o sau Lo ua lo fa e moni ia o e maleta ua fa na A ole ua fasia le ngata ai pupula mata o o fea upu na fai nu mo le fai fea Ole alofa e o ile tukunga I see the low fire, man. Be afa you what ele mana oh I oh te tu to oh e fai le me I tell you to I ole a oh to for ya we look like lo be afa be ole a sui la feeling Se sunga o te ofo Le ai maso au tilo I tamaiti ua matutua Le tu ina na o le lalo langi wa fa amua mua Ai o te le fa amasino ya oe wana o le tua Oa ole a o joe foki e tausi na yo matua I see the low fire mine be afa you ele mana o ai o te tua to e fai me I tell you so I ole a o joe foki a ilo ai Be afa be ole a sui lau feeling Pauna ole mesa o fia tala no atu ai Tolu minuti ona a fale o le tulai lima I le mai mo mai o le tātou te dou ia nei whaafefianga sui whewhiloi o wale tau tolu aina o lo mafuta mai o le e whakasai whatoia le sa tā pena atu ia I le whawhianga whananganu Ma nei voia tu whaisi lewa le whawhianga lea le ma nei rawa le o le whanoi malua whanoi malua le sa whawhiai le whakasai le whatoia ia whatisela ma le whawhianga suso le whata mai atu rei ia fia lava ia Tato fo, tu planga nei mai tau. Ia fa malo toi nei tato panga le fo lunga lo penga ta failangi lo to mafuta mai. Mo to lo faanga femoli tai mai ia awale mai mo fa fonga lo tato te do. Fa malo toi ia ma fa felo yatu. Ia o to ia wa mafuta mai le tato por kalama. Pe ona ia nan fina Naratala, mata fatala fatu do sunga, mana ia po kalame le fesi mafutatu nei falfa. Falfa pe ngo konga ri. No fonga mtona, fatala fatu ia lo sunga malor fola. Malo so fomria. Ni famunia pele tua.
ele por kalame ele le fefe fa mo le atu lo fanga mo nei o inga pele sala ilua mo tele sala fa lo pe mo lua from Auckland, New Zealand. Lo fa aftai no fanga te tele le bafta bai tatu ko kalaba le Afiafi ma lo fo ba nei lava fo tuanga tapu pena se limbi la lo tino lo fatu ya inga umai vai tele vai sa ulu iva la malava ma nia o lua mar po kalaba mata ko fie o pole le fatu a matale si la mai malo fo wa makanga ai le fai to le fo sa vau ma lo lava to pala le a time o ka ko nga nei from Melbourne lo fatu lo por kalame ya tawina i mapu fiso ba lo so se kia o le vatu New Zealand o le time ma sa ila ma tatu so ale pune nane tawina i fiso ba lo fa ftai ya ka nga wa lo piki ya fa ftai tai mapu ma fta bai tatu kala pale de fefi ya fa pe foi ya mai lo nga faku moka wa ma fiso le poi la vai ma fia la vai la wa tatu ma futa de fefi ma lo va fta in ma fta mai ya ale ki a sang yam ma lo so foto pola la fa ma lo mai so to pol fa tal fa to ale ki ma lo lava pesa ka se kenge le lungo le yo tata re o le tawa foi la lusiama ma ya va fu le malo ata le fatu lo va se lo mal por calabel de fiafi so fo moria me la que va e lo suga de fa fe ka corsette se mau ya fa pe fo yo ma fatu de prisma de Australia ma lo le tautua mo si o tatu o te do yo lo fe ngai ma to mo tribunga ma lo longa ia manuia lava lo por calabel de fiafi fa pe fo le weekend ya God bless ya allo fatu o malo o ma fatu mai Sophie antu de foi vai po sa nga vai ing ya le linea wa le wole sa vai sa le ya Robert Peterson ma wa pele malo simbolo baruia ya ulua mar por kalama ya so uma mo le foi ya lo famo uso ya masio mato no ila lovaya manuia le weekend ya ulua soi foi ya ayo se uso rio vitalema yo John sei losa fruits for life Tapuaiga vaenga ya spirits levea so i fom niel lo va se lo le fiafi o le tolo fanga to fa fina ropeta bre fa nau ya e mai se foi ya o se o mato ainga i le vi sale moa a pele uso ya to na matia pene weta o sala e ulalia bre fa nau moa alo fanga mo le atu ya kila nei manu ia tele le por kalame fa ftai le vea ma lo fa ftai o lo fanga mo mai nei o ainga ia mana yo no i samo nei le ma wole yatu ya malele lo fatu mo lo sunga le Afiafi ma leva nga mai miki kanga kwainga o kaimbo Suluaulama asi fai foi singa aka ya mastata pola manuia le ngatu mo le pai unga ne vai solo fatu mo lo ka plus Sophie mana ia fa fianga oile fio anga le please ia le na o fatu ia na sa mai mo mai ma fatu mo foi ya san portele le fianga san portele fa malonga lue lo sunga matautua le fa casa TV ma ne fa so fa mo le mo le atu fanga se wa tari fa fia o fia malo ma wafu mal fartua ya fa pisa ya mai se mato no pele o tongia le pata lo fat foi fa fenga ta langi ton ma wafu mal fartua ma lenga ma wafu ma le kale se iva vai ele ngalo se mato no lotu i Honolulu wa i fa fenga ta langi ma le fa le lua ma le fartua on va po sera ele fartua ya le lo fanga allo fatu ma we Las Vegas un via Afiafi fa feta para ma sunga ya repta vita ya tu lo ma komisi au mua ya le fowa ma o mai tatu kalaba ya na yu tatu ainga ya le wa ma o mai le avano ma o mai foile lao e ma futo mai ai o ngale ya tatu kalaba na ne sale pule ya fo le valu ya le ma futo mai le ya li nice song my nephew Nato from Safotu futu o Sophie after lava pese skama nga e peiwa e kia markolua ai tapo Sophie ia manga kwa o ia masalo iai ia pe ia vai ato vai nga e pe o le fie ia no toto fogo o ia vai temi yo fie toto foma
Ia mai la tu la tu sia light. Na re fa mo MTV e po a tau. Solo malanga o ma. Fa lo fa tai lo sa se lo fa tai tele mo por kalame. Ma tango fie manu teleno lo faiva God bless. So fif ta por fa mo pe a se tai mio oni lua lo fa anga o fa nak. Ma wa le tai mi le dei tu mai lunga. A fa na te mai mo mai tu mai lunga lo fa anga o fa nau. Ia. A foto vai peka shoots. Paftai, malo paftai, na ia tātou paanga o le rei Afiafi. Ia, o le whewhai o le sfalai. Yo. O se Afiafi e whaupo e nisi se whewhaingtā. E whaingtā le Tapuaiga. A wafo le tau mate leo atu le whale o le peima le leo atu. Ia, e whaingtā fo i whanau. Le ale wa ia fo i le tamai moe atu. Ia wala tupu melna. O mai ao i tā whaonga ma. I nunga awa ma watu i wharkalapu. Ia ma watu ia i whale o lato whaawo ma moe ai. Ia whato a maua le malo si le sia so whaawo lona le whale. Pero atu lo le whale. Pea la tu lunga high court fo ile mo kwa sala moa. Kanga kui kanga ule se kupe. Wa leilo po inga langa. Pe ngalanga kanga la ko ingu pe ngalanga le ai nga moe ai. Ia o le whawhitawire tupu vai tauni tapola o le easy to maloloa tu roulama e laiti ia o matutua o la tau maho io e o le isi vai ngara leo o matutua a lea lava e whai lea wha lea lofu ia o le whautuanga ia manua lai mawara soi funa ola sa o le le wa le lopo la na mi o le whai ia e wawea na po ulan soi fumula nola ile Malaysia o la pu e la na whana io te mila o matua vole wal toto ia vai aku ki faelia ia failo malta sole ku ule melanga ai lus ka me kuma yo be foi nga sawa ga koi wa ngale fa ali ia la a wole no pola le mela ma fai ku se vala wa ko vala mai for ka mai hiki ma nga ia e la me nga fai fa la la ma ia fa me na ngalo ya tatu ia tātou tai se ala, masi se matala langa lelei, ia awa whanga la lubawa le whai mai. Awa tuto hita. E ke koe whaari ia. Paula le mea, awa ia kulo wa, wo o whanau leo langa lena. Tau mwhai lo e whai seisi awala. Tau mwhai ia, whai ia se porkalame tono le ainga, e le mwhena maua le awa noe o oie. E tango fia le awa ma. Pero koe ngā wenga li usira laku, ele ngofo mai lunga kali de fa aku lo kalar ko ingai le ko lo ngasi ala le me ala la ka me so de e mer kala sifing ol mele ya ruingwe ko ki kale ko o ma ya sa walo ko ingai mo kwale fia ke lo vira ko ingai si vai kai mi asia ko ai kali me lo kamala ama lo marcar ko sole o fo wali lo wai de fa mo ke le su va fia ko ko nga san ko ale leikil la le su nga ke le nga we ma ke ko ing fer vai la wo ing vai de fa o su ing le fer vai alai ya pe tu la ngale na ia sila mamau danga o le te to le fatu o la ke ko la au la ai ma tau tamai o le fatu e te tono le ainga, o le fatu fo le nai te toi vai e le lumana. A wange e wha moe ke ko le ingu, ma ingu, wha kilo e lau whangau, sa waina le tina, a e mawhau e fua mai le lumangai, e a ngelu uma lau whana. Ia e sa ungi wha laki whakari e. Ia wai wharongo le, tala resi whai whiau mai o le, ma tā whai oi an me lor tamai tono le ainga, mai e tolu api, o le pasta, o le provider, o le protector. Kongua. O le tama, o le whaiwhiau o le ainga. Ia, a tau le whaiwhiau no inga, o mai me le lei, me whale anganga le ainga. O i o le tangata na te... Puipuia. Puipuia, protector, puipuia. Ia malu le ainga. Ia mau ia fui o le tangata na te... Tausia le ainga. Tausia le ainga, provide. Pauana. Tina ia na le no fuama. Tau si tamaitim, whaile kuka.
ia pina tolu ndale na fa mai fa fiauna eu manait manaya ta wo tele fa manatu le naile ole wo maso so atu manu e tele yalu yo wala ete la va kasilo makwala ke makamaka kivi ya pelo lo makwa e kai lele ai le lo ole ke fa se pa makai le waki kasi fia po kai kale kai ya kilo ke de fong save waku save udunga save ulalo po kai check saku ia nga ya wo fo ia kambai e ko ke oi fa uma las falei e pe na uma pipi atu ia e kele ya to no fa yesa fa le ngata sa moni fa foi atu no mau yo tu no mau ele o se chama fuanga awai a e alu e keiu ai la kule lo longa nga wo ya ko Oscar ya e male mo o le ala le mera fai ia tau wa o maftanga ma le lo mutuam tomit ia te longa i longa i se fa no pe fa pe net fe wala ke lo longa lo penga ta fai langi lo maftamai tatu tu do e tatu pa anga fe moli tai mai o la to lo fa anga e le dei Afiafi e le tau tu ale EFKS TV fa malo twai ma lo la nga lue pa kisa ya fa malo nga lue lo fatu mo lua ma fatu Hawaii fatu fo iso uso operatora massa le EFKS tina temsi malo la fa malo si lo sunga fa tai mo tau tu mo na yo Tapuaiga Samoa ma matu nei of te la tu mo lua ya mo tele man vi tele le tau tu le Afiafi lo fa ma sani mo na yo Tapuaiga Samoa iva ne ya fu papa wa fefe kaule fefe aku ile ainga o la fa pan popo ma le fa mai ne ai o ka fefe kau ka wa ku le ngalo ka pan popo ma fa mai o ka puala mai o Tapuaiga fa talia tu so al pubblico le job ma futatu in nei silo in Nelson fa tai pela alo fatu mo lua mal to lua mal fa nau tala peli ya fa malo le fa malo los mo le por kalama ya ile nei fo ya fe malo le so fo morir lo sunga na ya tele unanga mal por kalama fatu mo lua ai nga pele o malava Samoa have a blessed weekend fa tai tala malo ma fatu mai amosa arona malo lava non sa ya lo sunga fa tai amosa foi la foi wa ma wa mai tau le alo kusi mai lo lima sa o le tapu le wo mai tamai mo fate talo fai la sunga pe vo fau pero foi nga renga de EFKS TV ba lo nga lui alo fate la tu lo sa se lua tau tu ino tatu tu ne fiafi manuia foi la lo atu tatu tofi mo sauninga de fiafi ya mo le mole lo sunga se mo le tolo faanga mo fa manianga ele totally wai o le malo longa sunga le tupu mo fatu ya Helen ya fa pele do falo Mdia le tua ilo, lo toi fo yai ngā ruenga, tala ia mo le tua malona finangalo. Mo le tu fo ia alo faanga, il te woloa le kane siau au ia me le pone, ia me le fatua, ia tupe, ia fa pe fo ile do faalo, fa mdia le tua ilo sunga alo lo fatu matou mai Sydney. Faf, tai mo fate? Sunga fai ese le lango le rea wauna le tatu ngā ruenga, ia o aso malava i le misi, lona mori mai o lo faanga, ia mal tapo io tanto faiva solo malanga o ma ala mo se volta ma io faleata fa mole pe pena fa mole lava lo faccio sono pelo sata puala fa pele nu o sa pangi popo awala oi vai go fo col bacco ui awala faleaka ia balor so fo banguia e che lo aku isa kapuala e che go fo awala mo itala o mo se fo i fale isi sasa ya sesa tal fatu lo suga balo la verga lo puro wa tu so tato tu balo so foboria lo fatu mai Wellington e New Zealand blessing malo sesa malo ma fatu mai io tatero nickman Stuart Nielsen malo so fo lo va se lo ma tu au kilani moni lo programma tango fine Afiafi ka place i wola lo fatu ya ma ya ile falili o ingai mau lo mal mo se ile fallo le si ai ai aka ilo maligma ma kwa isa o le falili o le Afiafi o le solele ku kwel belna ai sa mai e fui tau le alo ya ko mau le lo fo lo mko le lo ya li muas moriato lo fanga morias fana o seu sister factua ya Ramona al timu e Christete lo fatu from your family in Brisbane Australia blessed
weekend lu sunga and God bless tai le lu yeli ma lo fa tai mo foi la soi for mona ya tina lo fatu mo e fa tai mo me uma ya ngale to ngal wenga ropati man na yel fa so ya familia tua ya ma to e voi Sophie Andrew fa tai lu as e lu mo le to lo fanga familia ngai les fa na si samla uli sa vai o ya tu ni sta usanga lo wola sis warta singo Tapuaiga mai se tiu te tonu le kalesia manu happy birthday sis alofanga atu ma o ma fa na nei Sydney Hello Sophie ya manu foi las fa na o so yoe uso ainga fa lele Smith Ulberg fa tai lava mole to lalo o lele lunga le leo le jo mau le sko inga ngi fef ya le ko ku ki o cavale lunga le lau no mo Willy Taleni sorry vai po ngai ke duai nga malo valeli so le fa pe o le 3p o le people po o le pub male ya manaya ya le vefi tonne after mo fa so mata go fia o sunga mafta tu nei sila pina vai fale maro lava lo sunga mal po kala mata go fia lo fa tu lo sunga ma se o mato ainga i fale assim malo Peter Stars tal fatu lo afionga so foboria ya maria lo por kalame aftai ai ma tu mai pita ya e pe o kakala le safai malo Sofi per kakala le safai e fe as falele ya e o foi tonight nga mata le la au yo wai o le skoinga e fa le pisa ka va mai ko ku ile ki ke fa non kule ko fale masalo ala ka mai le me o yele mai le po le le kai le anga ko inga ko fale o foi las colosia ko ayo so ya asi pusi la ko lai ka o mai pala awala inga foi le o kofu ya inga le ngala utala o ki ngau maka e foi mai fa pe ngala sa ngelu toina vai ka ko nga yelo ko lo malo fanga o fale ka mo fai po fe ane me kerie moi mer ka ko fa moi mer fa benga elenga Afiafi kau ye le foi pe ese swinga fa pena la fa ya no moi mer fa ai tu mari tu mari eu vou eles tu nga solo foi ane te le fa lo tu anu stava e tu fa lo sirkien eu na inoi le alu la pe le pusi vo ele pao ya ele benga sa wa ya tau tuana mata to ole ma ua lava tu alalo la ngole afuanga le sa wanga tono ainga ya fuai ona fa olima o le tamai le tina ya fuai ona sa waina fa nau ya ona olo tato fa tamala ina me ti fa pea ya wa foi sa le ska le se ko ro fa o so ka fer ko ruing se us kai kas ya a ye le se ko ro ele se fa ngau la pule ai po anga me fai ai ngalo la le tanga tele o le tausina yo na matua tausina ilo na ai se me tau no mana tua ta tu tama e te lu fia ngai no poponga ya e le mas se ko le kala kama mas se to le tara tau te yo na lo to lu ma lo fa na menga o ke fa sa o foi sa ir ko yo man ko yo ya fa fia le mas se la wali nga sa ku lo wa va ko pala yo o fa fingane le melanga al melorfi o le lava foi ho lima vat ya e pe o tulanga le na mato e fa mana tuatu ya wala o fa tonga le fefelas freely ya ai manato le wa tapena mai vinga le tua ya o le sao tu branga telavou e tapena ile tatu Tapuaiga Afiafi ile tulao ya tali tulao no tatu Tapuaiga Afiafi nei Afiafi ya o le o tapena mai ele fa kasai mai farvao ina ro tainga sunga le a fa wina pole a fa no fa inga ya tavita pulu sunga tavita sunga tavita ya tatu Tapuaiga Afiafi nei le tulao ai uninga le ya oe mai al Tapuaiga Afiafi toi foi mal tatu para Suluaulama fa le ina foi ni so lo fanga o fe moli tai mai ia ma tatu mafuta tulava se tale tulai fitu ai mo e nala ai se le au inatu fa mai al tatu kalama au ninga le tatu sal pulena nei la falvan au se mai mai mo sa tu pulanga ia manai fa fianga fa le nganga au wala mai mo ngai le re fe usi mai mai mo
Tātou Tapuaiga le atua. Le atuai, o mātou mawhauwhau I lo alofa I tutonu o lo malu. Le atuai, e pei o lo suafa, e whapea lo vi inga o no o I tulu inga o le lalolangi. Ua tumu lo ua ao tau matau I le ami o tonu. O le tatalo mo le nganga pa ia, tātou wifo matatalo I le atua. Le atua siri e selo mātou tama e whaavavau. O lau o fio lava o le atua fōa na whaia le langi ma le lalolangi. Whapea fōi le tangata ua whaia e vea matau si mea o au ngā luenga mamana. Ua mapu mailo o atunu o Samoa mai whiau ma tiute le nei aso. Se I whaatino lava o mātou tiute, o le nafa tausi o le tangata whaatua, o le si leo le vi inga ma le wha manu e te tau lo suafa mamalu. Ai la ngona ina pea lo mātou whaatau waa ma le le ato toa wha le anganga I o luma. Leo o mātou mua I te talo ai, a fio mai e ala ilo wanganga pa ia, tau tolu aina o mātou tangata Tapuai. Ina I o mātou whai aile nei Tapuaiga I le awa tele, mai uai mea uma I le whaasiri ina o lo lava vi inga. O mātou te talo e ala le suafa mamalu Yesu Keliso, lo mātou wali ma le whaola. Amene. O le whaitawina o le tuspa ia. Tusi filifilia mai le whenga inga tuai, lau tusi o salamo, lua se fulu ma le fitu. A le whai upu mua se ia whaangata mai le whai upu se fulu ma le wha, a o te whaitawina na o ni nai whai upu. Lau tusi o salamo e lua se fulu ma le fitu, whai upu mua e whaangata le whai upu se fulu ma le wha, a o te whaitawina na o ni nai whai upu. Whaafafonga maia o a fionga pa ia alo tātou atua. O le alii, o lou malama ia ma lou olatanga. Wai ea se o te whewhe ai. O le alii, o le malosi ia o lou ola, o te matau ea ia te ai. Na si taua mai ia te au tangata mi o leanga, na ia ai lo tino, o e saua mai mai ita mai ia te au. O na tau suai leo I lātou ma lātou pā uu. E ui lava ina tō lau api se I tū taua e tau māu. E le whewhe ai lo loto. E ui ina si itia se taua ia te au. O te loto te le lava I lea mea. E tasi le mea ua uole atuai lea li. O le mea lava lea u te saili atuai. Ia o nofo I le fale o lea li I aso uma o lo uola. Ina ia I loa atuai le batango fio lea li. Ma o saili lo na malu. Fa manu ia mai le atu ala no tātou whaitau ma whaalongolongo ia nā fionga pa ia, tu ma watu pe ia te ia le vi inga e whaavau lava. Amen. O le launga le suafa ma malu o le atu o le tamā, le alo ma le nganga pa ia. Amen. Ia o nofo I le fale o le ali ia so uma o lo wola. Ina ia o ilo atu ai le matango fie o le ali. Manatu au tu o le launga I le nei Afiafi. Whaatali taimi o le atua. Whaatali I le taimi o le atua. Whaatali pe o le whaatalitali. Ua le ese ma le whaalongo pe o le whaalolongo. I se fe au wa au ina mai e ave. A uma foi o na whaatau nuu. O na toe whaatali foi lea I le tali mai. O le ana le fe au. E pei lava o whanau o I le aonga sa uni mo suenga. A uma foi suenga toe whaatali foi lea. Pe o le a se tali mai. O le ua wha maoni e whaatali ma le whaatuatua I le tali mai a le atua. E le aise me fefe ai pe popole ai. E ngā lue ma le whaavaivai. Ai whaatali le taimi a le atua. Tangata ua iloa le lei e mawhaia mea uma I le alofa o le atua. Tangata ua la foa I le lalolangi. Ai ua whaapaia ina lo na ola mo Yesu Keliso. Pei o le matua o na tātou whaitawina. Ia o nofo I le fale o le li. Ia so uma o lo uola. Ina ia o iloa atu ai le matango fie o le ali. Whapena langona o le whaisalamo. Whamatala ina I le whaisalamo le maua o lo na whaatuatua. Ia so vale.
O le salamo le nei suenga le tusi paia na tusie e tavita au le whauina e whai matupu filifilia o Israelu. Tusinga le whai salamo e moli maua i mailona lai titi ma le alofa anga le lei o le atua ia te ia. O le alofa na alua i ma le loto tele i so se mea ua no wei ai le lalolangi ia toa ia te ia ai ua na o le atua lo na wha moe moe. Whai mai upu o le whai salamo o lo malama lama o lo uola tanga ma lo malosi o ai ea o te fefe ai o te matau ea ia te ai o upu le tangata e le aise popole ina ua ia mauti noa lo na wha talitali le taipi o le atua le taimi o le atua e mo mea uma e pei foi o lo tātou mana o yaso whaiso o le ali o lo tātou malama lama le ai la se mea tātou te whewhewe ai le pou liuli o ia o lo tātou malosi o ia o lo tātou whaola ua mauti noa lo tātou manu malo le mauti noa le tā vita o le atua e tali mai mea uma e mana o iai e le whewhe se tangata a mi o le anga ma whaasauā e o lava i sei tū tau e si tau mai e le whawhewe ina ai o wā e mōli mau le tusi pa ia, a whai wa au mai tātou le atua, o aise whaasanga tau mai a te i tātou. A o le vāenga e sili o na tāua, e leo langa o le whai salamo, ua nā o le atua na te sila fia. Eo i lava i le mauti noa e tā vita o le alofa o le atua, a e le i mawhai ai o na vau ia o na lava langona o ia o le tangata angasala. O ia o le FUF e tafia, a o le atu nga lunga o le whai salamo ina nei se la sanga una la fua i lea o ia e le atua. Popole pea ta vita i le numanai o le manu malo e le o se me tu mau ina ua solo muli le fili. Toe fua ta ina ma toe o le fili le e manatu ai ta vita i le taimi e toe fo i mai ai. A o le tautinonga e wha talitali le ali. Ai le o le malo lo ai. Wha malo losi, loto e wha talitali le ali. Le o le nofo e ngalo lue ma wha talitali. Fina ngalo manino fo i leo Yesu mo Simona Peteru. Ia tu mau i le wha tua ina ia li ua e avea ma tai o taibi uma. E whai ai ma wha malosi le isi uso. Ai a whai e wha tolu o na wha fiti le a wha pe whea la o na whai. Pe i tae o le vivini wha tolu o moa, o wha leo ina ai le wha moe moe, o le aso fou a auria. A o le wha ilonga o le atua o lo so i fua pea, lava pea, i taimi uma, ma aso uma e le au noa. A o ina, e ala mai ai le mana whasoa soani o le atua, e wha atino i tiute, ina ia pā leni, ma le fina ngalo le atua. Fe au fo ilea le tala le lei mo tātou uma. Aua le wha longo ti ngā i le whea ngai ai malu i tau le ola. O le tali mai a le atua e fua lava i mea tātou te lulu. Tā oto ma mawhau. Se taimi panga noa o sina minute, sina i tū la. Tātou toe tō ma natu i tua. Pena mai ma toe fesili le atua ma wai atu la tātou whaalongo ma whaatalitali ma le ono sai. Pe o le alo na fina ngalo mo i tātou. Ai sao ai Einstein e sili ona le lei o le whaalongo a wai o mai ai ni mea fau. A o le tautala na o le toe whaamatala ina o mea ua lewa na iloa. E sili la ona le lei pe a tātou whaalongo i le atua. E toe fua tai ai le soifua na ilo le popole vale i le lalolangi. Wha sauni le tātou ngā luenga. Ua wha iloa foi manatu le au mātutua le atu nuu mo le malanga. Whai lo tui pui oe, lo ainga. Do it for Samoa. Tātou saili ina ia o mai le taimi ua saunia tātou. Ngā lulue ma whaatalitali i le anga le lei mai o le atua. E le isola Yesu na whea ngai ma pua ngā se ia o i le oti. Ti ngā ina i whai ngā tangata
ai na whaatali lava i le taimi o le atua le mana le na toe tuai ma whae ai na ai tātou lea ua tātou maua i le ola ma maua atili ai pea tu mau le atua le viinga e whaavavau lava amene tātou pepese i le pese o saunia. Tātou tāru sanga, tālo le whawhitai, whātou senga, matui nātou tātou manao i le atua, tātou wifo matatalo i le atua. Le atua e lo mātou tamao i le langi, e pa ia ma mamalu lava la ua fio, wao la ua fio na whaia le langi ma le lalo langi. O le atua alofa, o le atua malosi, o le alii o le file mu. Ua tua na i le malama fotua i mai le pōngi sā, au lo tūma o pēlo lava alofa tuli loa i lo mātou wola. Au sā moi ti ute ma whe au i le aso ma le aso. Whawhitai lo uta mao a inga whaasoa mai, e ala ese mai le tino ma whau ma le anganga. Vi ia la ua fio le tualo mātou ta mā, uno tāleni ma anga wa ese,
ua e fo ina mai ua whaonga ina le soifua ma le o lau tangata. Whawhitai mo lo mātou mālo Samoa, ua whai mo mātou tofi, ua mātou wola fiai. E uile nei vai tau whaingata i wha mai pipisi, o taua, o timunga malolonga. Ai mātou te talitonu o loo au wai pēr la ua fio, e taita ina pēr o tangata. Mātou whawhitai le atua iau a fionga, pa ia ua whailava lea mo mātou ta iala, i le ola whaale whaatua. Tā pasai nai pēr i mātou i mea uma, ai le ngata i leo le ngāluenga mana aloa nganga pa ia, tau to olua i nai pēr i mātou i teimi uma, māso umolo mātou wola. Sili la mātou whaafetai o lo alo pelo Yesu Keliso, na maliu matoe soifua manu malo mai leoti ma le tuunga mau, ina ia ma ngalo ai o tangata ngasala. O le atua mi o tō nue, o la ua fio e sao matonu au whaamasinonga uma. E uina le a toa lo mātou wola tau mawhai atu. Au lo e alo whaina pēr i mātou i le alofa e sili ma toa. Mulei lava sa mātou a mio ua tonu i lau sila whanga pa ia, o mātou i loa lo whina ngalo, ua mātou au ngata tā ma musua e whaatino. O e wālau ina fo i mātou i tofi ma tiu te ese, ua mātou le wha maoni a mātou whaatinonga. Wha mangalo i mātou i o mātou manatu wha le tangata, wa Afiai le moni o lau tala le lei. Wha mangalo i a Samoa mo na tangata, pe a whaiwa wha tumu lima, le au nanga, e ofo ina atu mo lau o fio. Mātou te talo le atualo mātou ta maa o mai pēr lau o fio, e ala ilo wanganga pa ia, ni o mātou i loa na salamo wha maoni fuli tua i le leanga, ai loto atu i lau o fio ma lo fina ngalu. O lau o fio lava e malia i o mātou manao, i mea le lei uma. Whamanuia isi o mātou atu nuu o Samoa, mai lava i tina mata maa mātutua, o i lātou olo lātou tāpua ia whaiva, a o whenga iai Samoa i whiau o le aso ma le aso. Whamanuia i taitai whale kālesia, taitai whale mālo, taitai whale ainga, a o au ina pēr i mātou uma i lo wanganga pa ia, ina ia taula whae unga whai uma, i le nganga o lau o fio. Mātou te talo matu ina tu pēr i o luma le atualo mātou tamā, le lalo langi vevesi ma fe fuli tuai, o na pūlenga so na whai ma le tusi lima. Le ali ia i o atu iai le file e mu o lau o fio. Musu ina pēr lo wanganga pa ia taitai o mālo, ina ia maua pēr le loto o no sai, maua le wha pale, a wā se manuia o tangata lau tele, ma whānau le lumanai. Wha ma malumai a awanga le leo lau fio se o mātou o tunu, a le ngata i leo atunu tua au i o le Pasifika. A meise o le wha mai whaingata o lo pipisi le lolo langi a toa. Mātou te talo le tua i le lava so mātou poto a o se mālosi. A wā e pule ao lau o fio le tua lo mātou tamā. Mātou te talo vave mai fo se aso, ta fia se aile nei wha mai, malungo o tangata. Mātou te tuina foi, na ia mātou whanau, i le whenga iai mā o onga. Fesoa soani la ua fio whaatini le tau mawhai, na i uai mea uma le wha sili ina o lo lava vi inga. Maua le poto ma le ata mai, ia sili o na maua le ola usiustai ma le ola māta tau i ate i lātou. A wala ua fio ma lo fina ngalo. O ia mātou te talo, whaatasi ma te talo le leoa i le loto le tangata lava ia. Mātou wofo ina mātou i lau ua fio e whaia lo fina ngalo. Ai au o mātou loto. A le manuia ma le file e mua lau ua fio le atua lo mātou tamā. Le lofa siri eso Yesu Keliso lo mātou wali i ma le whaola. Ma le mafutanga whai pēr ma lo lava nganga pa ia. Ia tu mau mai le i lungo o Samoa, ma le lalolangi atoa, nei se yo i le whaavavau lava. Amen.
Le wa toi 2 minute na afale le tu la ono ile mai mo mai le tatu te do ya a tatu ye le porkalamo le Suluaulama le tautua fa wa le EFKS TV ya a le wa fa fonga le tatu te do le tapenanga le tatu tofi le fiaf na penanga ma tango fia le sunga tatu tofi sunga ya tabita pul ya ma le EFKS ai fa le vau na to tu ne fiaf fa tali time o le tua ma na ye fa fola le sunga le tofi ne Afiafi ia
fautuaina tom tauna I per tatou whaingamaranga ia o tatou ia ni vaenga o le tatou sawharinga neto sanga lo whaftai ia mana tu fo yo le wai lunga lo penga ta whailangi lo tatou o te do la tau o le sa mafuta mai le taimel tatou Tapuaiga ia whape fo ile ole o makafo whape fo ile o ia lau teno so tatou te do ia o le ua tu mai o la tolo whaanga pine vai fale ma lo la vai do sunga mal por kala mata ko fiel fatu do sunga ia ma so matou ai ngai fale seu pina staos fatalo fatu do afionga so fo manuia ma ia manuia le lo por kalame whaftai solo FPA Sophie Andrew le foi mafuta mai ma le fatu mumula pole na te si mai tani mai ta vita staos so fo manuia ma ro tautua vi ele li lo fatu mai Brisbane tala yalo au tanga vai so fo manuia do afionga mo le ato lo faanga ina yo uso sa fatu le fanga e vai vatu o tara awal pole matou le isolate malava matamait alo fatu manuia por kalame ia lo fatu faftai pakisa tausanga fatu mo lua manuia le weekend ya to lua faftai pakisa taila tau mate it's Friday ia so fo manuia do sunga lo fanga mo le atu mona ia nga malava le nu au le leina le fanga o savaia alo fatu fo mo lua manuia le weekend ya do sunga faftai taila alo Sophie Andrew ole il fale le loco scoinga ai mali ai le baile ai le baile ma senga fili mingao fa malo tua fa malo lava viele tu il soi fonga lui ma ta kofie ma tu tapo yat peka shots ia kama kwai ku le se leo io le fo mai peka il ta vale foi le longo willy fa tai do sunga por kalame fa le tua ali o ainga paramo leo fartangwai ele fa tasi mai Alaska malo ma nei ali me maori Sophie fa mel fa finge su se valu o lafa se ver ko lo yopu ele fa ali o se atrava le vai la awanga no yere por kalami ia sa lei pide staus na ta por lava tanga na mo se Robertson hello wa mau malava ita after you so after sangela so fo manuia ma roto tu atunu fa fitai mo le por kalame ia lo fanga mo sio matunu ma inga ngata vai ne la ma fto mo Sydney after you sange tau tu le fitu mo le sang por tele fa malo il sungal tofi ya mal fa malo au le fiafi viele tu e tapedanga lo fatu lo sungal tai lotu mal fatua ya mesele kale se fa malo foi a todo se mau ya ma tapala mai sele tau tua le fakasa TV ya tapuaiga le tua malo longo le fiafi le ngate le fakasam so se kale se ke usano fa manuia tai moles speta taula ma fata mai Sophie Andrew aftai de sungal tofi mo le fa malosi mo tato nei Afiafi ane launga aftai la sunga ta pena manuia sa ninga nei Afiafi la amene mai naito no ngale na lotu mai pe amene mai o kapeta gafa ya lofa mai lo olfa tau tu le fitu ma tango fia fa so i la sunga ta vita pulu fa aftai tau longo ma lo ta pena fa manuia le tu e la sunga mal fatu fa pe la inga moliat fo il fa aftai na unanga le FKS TV ya tas fa manuia le tua mai se foi le atu pe Samoa fa manuia foi le tua ta e ka le si uma fa pe ta yo le atu fa aftai vi inga o le li ka ples fa aftai le foi wa maua le mai le tat po kalame mo wena sa vali papali sa vali papali foi tau tu le lei ia ma Sophie Andrew io le fa malo le tofi meni me vanga io vanga le mo le fa de tal time o le tua io fa au le tofi ne fiafi io ia fe tu wow o lo fa iona fa aftai le sunga le tofi mo lo fola dia le tua le valawina ia ma ia pe le tua fa aftai tele le sunga se mau tapuala mo le unanga God bless aftai tau pau na justa glory to God o fa tu mo ma lo nga lo sunga le foi mo le melo fa ngol tina ya tau pau ya solema vai lua hope you in this man ia pokalamia lo tele at fa aftai ma futa mai le sunga fe fa mo fate mai Sydney Australia ia so tinario i tangia nu aya manuel pokalame ia malova aftai
Wata se osi matia, malo tau tua lua sase lua whaftai. Ia, o nei tātou paanga ina ua whamiru tau te nele a whale ono. Fia fia le so whareile, ia, ka wang whaile le, kau singa le vefi. A wa whaile kua le vene ngā kalokai. Ia wa tu whaile vene ngā talo au tai au hoi. Ile Afiafi. Ile tauna ese me malas, ia. E mama wa e tua ile sai. Ia. I tona. E pe au nei a ile Afiafi. Mafa nei. Makua shoot nei. A wa a le shoot nei. Fiu sui. Mala mau tuta wole. A fai la fa po kala meltoi. Yo. O tai au o simi masiaki o le maumanga. O sina mai ia tautuana le fale. La la alo le kausinga le pe o. Kai au. Mafala ngale mafala ngalu. E nga lu waku a kopai. Ia le simi lo masiaki u ka fiu sui. Sa le kaulo ko fa ka mixa ia soia simi masiaki sa o lunga le baunga. Sa se ele sitama ia le pakeke wa masa. Ai wa ngalo ia e nga kaulo ko. Ya tonu ai. Nango tua tu mato? Oyo tua tu. La la ko. Ia o sina ma. Pus mi hau. Ya nai faalinga le wotau no mai tato fisa. Ya wa fo no silfia le malo tato tro. Ya na fa wa fo leo. Ya ma nai fa fianga. Ya na te le mai le tato kala ba. Fa wa tato kala ba sulo le musme le mai mo. Fa sila silanga le sofa va fo suanga tanu vasa. Ile papa isa sa ai. Ole a ole se uta filia le lupeleanga e leonge la velave le vao. Ile na o te le tolo vai na foi le upenga. A wai leonge ale vasa. Ai tau ia ina usawa le vane yo malanga loa. O na vele malape upu. Tulona ia le pa ia ile fio tama maainga. O ainga fo i malato tama. Le usonga mamalu ia te oe pule matumua. I tu au malata wa ainga ile taima le va au fonti. Be ia le rei taimi mato te fasile se la tuai. Lo mato ainga i tu mua ma le motu sae fa pe fo i sala fai e fa pea. Talo ia na wafuli mai le tua le tamasa tausia lo tatu ainga. Ala le malanga le bariu maleoti. Ma le valau pa ia le tua. Le fionga va fusuanga pule ia ta eli. Vala au fa alolo tuai. A fio mai matala mai o tu au. Se o tātou mfono tala ma tātou tala noi lo tātou ai ngai le papa i sasa ai. I le asolusun mo le ono mati lua fe lua. I le iwa i le tai ao. E le avelo le awai mai e tolo po ai se wha unga au tasi ai lo tātou ai nga. Whaaftai, sainia, toila ta fau, toila ta nomia, toila ta sana rivi. Fua i whanga samasoni wafusuanga. Male ainga poto. Fasisilanga male ekalesia whapatpatonga Christian Samoa. Ofisa wa onga. Aba noa te whasalau. Mua pule a onga kolisi o leo moenga fau. Lua, whaya onga a onga mtata ese salulonga ile carpentry and joinery. Tourism and hospitality. Tolu, whaya onga a onga tusiata. Male whalmataanga ile communication English in fine arts and arts history. Pa, whaya onga kolisi tuasivi, ele general and pure science. Lima, whaya onga kolisi o leo moenga fau, ele English and history. Ono, whaya onga kolisi o malua fau, food textile and technology. Fitu, ava noa whengalbenga kolisi o pauta. Mua, whaya onga general and pure science. Lua, teo whanua, tolu, leo po. O whamatalanga mo ava noa whengalbenga, job description, whaafsota ele ofisa wa onga EFKS telefoni lua whaafatasfa, extension tolbono, tolfitu, tolval. Ele tueta sanga ilato sa ta sanga mumu mai. O vaenga ta ua mo tusta sanga tu ina mai. Tusta sanga mule avano whaingalbenga, lua, whamatalanga soifua o ina mngaluenga. CV, tolu, tuspasim whailonga ua whaamaunia. Tusi whaamaunia madwhewhi au maisi. Fatua tusi mo tusta sanga, fatunua onga EFKS, funga falfa, maota Yohana Vidiamu, tamalingi a pia. Tapunia tusta sanga sfaraide sutasi o mati lua lua, ile afalfa ile afiafi faaftai, fatunua onga EFKS. Ole a tawhai maa pe ia e pe o le tala i le tamaloa na liu fatu i ele o le ala taua, o pa ia whaale aturu, o mamalu whaale malo. Ai matua le tuu i pa ia whaale tala le lei. A wai ala lasi tupua mo malai.
Nei titi le au Samoa na whaitawina leo le talitali malama, nei tau te sau. O le maua le atuna o oio le atuna o tofi e leo se atuna o tariola, mai tu maulawa o le whaavavau, o mamalu mawhainga tulo wia. Ewa malanga le manu sa tu papa, ma o mātou la sia lau o le fō, a o ala le mafua i lau mai moanga ma le whaasaunga, e fofonga suli ma feo i o le suafa fui awa ili o tau tei sau, i le fianga o whale li mai savai, le fio ta paau ma le no whanga o whanupea, la la tai le fofonga o papa lau ftalinga forsa, ma malu mai tama whainga ma le malu i le ala taua, o le a whaia le whilo inga lo tātu a inga i tau tei sau, i le maota e a fio ai fui awa ili, i le aso se furu valu o a perila, o le aso ngafua lea, ma o le aso malo lo le e seta, i le tae au le i tū la e se fulu i le tae au, wa e se tō whai matai o lo tau sia le ainga, ua te tau na tātou wheilai, ma sa ili nise tau soa le tau singo le ainga, e ala inisi matai fau. O le ale a velo le a wai mala o le a tolo ai se finangalo, e au tasi ai suri ma feoi, a e maiso se tō wha matai o lo tau sia le ainga, mo se fesile fia manino ma mala mala matili ai lea whilo inga, e awa no lamo na e fesota i mai le telefoni fitu iwa, fa iwa, fa aftai, fuiawa ili ropati, ma matai o lo tau sia le ainga i whale lima. Komiti le autoina e whakasa, whanutanga fofoina mula vai asfou wasufua, fitu mati, anga i la susuma tasi mati lua o lua. E whātulo watu Samoa i lau whaafunga anga, a e whaasimtonu le nei whaasilanga i sui malu uma o le komiti a le autoina. I le awa male whaalolo e whaasisila atuai, le polkalami whaatula ngaina mo fontanga e pei unta ua i lunga. Komiti o aonga kerisiano, aso ngafua, aso fitu o mati lua o lua. Komiti o malua, aso lua, valu o mati lua o lua. Komiti o mta aupu tau le au whaingaluenga, aso lulu, so iwa o mati lua o lua. Komiti tele le autoina, aso tofi, se fulu o mati lua o lua, male aso fraili, sutasi mati lua o lua. No fuanga e whaiai, portfono, maota ianu William. Taimi amata, iwa ili tai au. Whama moe la moriatu lo o tō soifua, ma tā tō whilo i whiai le vai aso fau o mua, i le manuia ma le while mu mai le tua. Whaaftai, sainia, reverend, wawa tau tau whao, whailau tusi au au e whakasa. Ofisa whailau tusi au au, hawa noa whaingaluanga. O ye nei au noa whaingaluanga mo le ofisa o maota maututongi, o le whakasa i le maota i anu Williamu i Tamalingi. Mo mua, e mna o miesta mai tai te whale i whamaoni mga lue malos. Lua, e mna o mia foi se ali aveloli te whale ia iai se laisene aveloli ma ia tolu i le 5 tausanga talu na ia whaafoea lea i tua i ngā tāwali. O le tongi e fuafua i le angawaa ma le poto masani. E whautua ina tā sanga oma i tau au mai, whaatasing whaamtalanga o le soifua ngā aonga mga luenga sa whai ngā luenga ai. Tusi mai lau whaifi au e langolangoina ai lau tā sanga. I tāpunia umatus tā sanga i le asfraile, Sultasi o mati lua o lua i le itu la sfulu lua i le aoli. Whamanumole whaatua tusi uma mai tusi tau sanga i le whailau tusi au au e whakasa maoto i anu Williamu whangawha 5 Tamalingi o pia whaaftai sainia reverend wawa tau tau whao whailau tusi au au. Whaasila silanga o le soafa waafosuanga tanu vasa i le papa i sasa ai. O le a ole se uta filia le lupeleanga i leo ngela velambe le vau. I le na o te le tolovai na foi le upenga, a wai leo ngei ale vasa. Ai tau ia ina usawa i le vaa nei o malanga loa. O na vele malape upu. Tulona ia le pa ia i le fio tama ma ainga, o ainga fo i malato tama. Le usonga mamalu i ate oe pule matumua, i tu au malato wa ainga i le taima le va au fonti. Be yele dei taimi mato te whaasile se la tuai. Lo mato wa ingai tō mua ma le motu sae fa pe fo i sala fai e fa pea. Talo ia na wafuni mai le tua le tamasa tau sia lo tātu wa inga, e ala ni malanga le mariu ma le oti, ma le walau pa ia le tua. Le fionga wa fusuanga pule ia ta eli. Wa lau fa alolo tuai, a fio mai ma tala mai o tō au.
Se o tātou fono tala ma tātou tala noi lo tātou ai ngai le papa i sasa ai. I le asolusun ma le ono mati lua lua i le iwa i le tai ao. E le avelo le awai mai e tolo po ai se whai ungai au tasi ai lo tātou ai nga. Whaaftai, sainia, toila ta fau, toila ta nomia, toila ta sana rivi. Fua i whanga samasoni wafusuanga, male ainga poto. Pasisilanga male ekalesia whapatpatonga Christian Samoa, ofisa wa onga, abanoa te whasalau, mua, pulea onga kolisi o leo moenga fau, lua, whaia onga a onga mtata ese salulonga, ile, carpentry and joinery, tourism and hospitality. Tolu, whaia onga tusiata, malefal mataanga ile, communication, English in fine arts and arts history. Whaia onga kolisi tuasivi, ile general and pure science. Lima, whaia onga kolisi o leo moenga fau, ile English and history. Ono, whaia onga kolisi o malua fau, food textile and technology. Fitu, avanoa whaingalbenga kolisi o pauta. Mua, whaia onga general and pure science. Lua, teo whanua, tolu, leo po. O whamatalanga mo avanoa whaingalbenga, job description, whaafsota ele ofisa wa onga EFKS telefoni lua whaafatiswa, extension tolbono, tolfitu, tolval. Ele tuita sanga ilato sa ta sanga mumo mai. O vaenga ta ua mo tuista sanga tu ina mai. Tuista sanga mo le avanoa whaingalbenga, lua, whamatalanga soifua o ina mga luenga. CV, tolu, tusipasim whailonga o whaamaunia. Tusi whaamaunia mai whewhiau maisi. Fatua tusi mo tusta sanga, fatunua onga EFKS, funga falfa, maota Ioana Vidiamu, tamalingi e pia. Tapunia tusta sanga sfaraide sutasi o mati lua lua, ile afalfa ile afiafi faaftai, fatunua onga EFKS. Ole a tawhai maa pe ia e pe o le tala i le tamaloa na liu fatu i ele o le ala taua, o pa ia wha le aturu, o mamalu wha le malo. Ai matua le tuu i pa ia wha le tala le lei. A wai ala lasi tupua mo malai. Nei titi le au Samoa na whaitawina leo le talitali malama. Nei tau te sau. O le maua le aturu o oio le atunu u tofi e le o se atunu u tariola. Mai tu maulava o le whaavavau. O mamalu mawhainga tulo wia. Ewa malanga le manu sa tu papa. Ma o mātou la sia lau o le fō. A o ala le mafua i lau mai moanga ma le whaasaunga. E fofonga suli ma feo i o le suafa fui awa ili ili o tau teisau. I le fia anga o whale li mai savai. I le fio tapaau ma le no whanga o whanupea. La la tai le fofonga o papa lau ftalinga forsa. Malu mai tama whainga ma le malu i le ala taua. O le a whaia le whilo inga lo tātu a inga i tau teisau. I le maota e a fio ai fui awa ili ili. I le aso se furu valu o a perila o le aso ngafua lea. Ma o le aso malo lo le e seta. I le taiao le itu la e se fulu i le taiao. Wa e se tō whai matai o lo tau sia le ainga. Ua te tau na tātou wheilai. Ma sa ili nise tau soa le tau singo le ainga. E ala inisi matai fau. O le ale a velo le a wai mala o le a tolo ai se finangalo. E au tasi ai suri ma feoi. Ai maiso se tō wha matai o lo tau sia le ainga. Mo se fesile fia manino ma mala matiria i lea whilo inga. E awa no lama na e fesota i mai le telefoni fitu iwa, fa iwa, aftai, fui awa ili ili ropati, ma matai o lo tausia le ainga i whale lima. Lea toe, suma tolu minuti. O na tāle o le tulai fitu, whafonga lo tātou o te loo inisi o whasa silanga tā ua. Mai le ka le sia le fontanga o no whainga luenga ia fa pe fo inisi o fio anga ia la to fasa longa ma o lo mau lo fo ila no ia la to o lo si fai lo ile tro fei lo inga o tala noanga ia ma la to fa linga mtanga luenga fa la tonga ma wala va no tanto televise ia le mo voia no i mo me fa mon yanga io as fa now fa silanga baliu o fa silanga fo ile le o anniversary ia a va pe foi o causu ese ia mo wala va no ia wai mo wala va no e pe fa io no bole lo te mo la inga ne lo ngalo penga te fai langi na ia tatou paanga le o mafta mai
a le tau ngai la tanu kalaba le Suluaulama ya e ofalo fatu ma fa malo tuai i le lato sang sakimai ya me solo fa anga le o fe molte mai awale mai mo mai nai to susta lo fatu nei ngo Samoa ba se lo sunga fa aftai tele mo le tautua ma tango fil ni va yaso manuel weekend wala mal sunga fe au God bless fa aftai nei to Sophie fa aftai lo sunga mo lo au nanga manuel ma longa le Afiafi manuel weekend Tapuaiga ma tango fi manuel weekend Tapuaiga fa lei me ka ko soal pure please ma ngai lo soal pure ma le fionga ya la unil mal toa ai wole lei se fa longa le motu fe lo na nei soal pure lo fatu lo sunga ya la tau fa ya tu oni to tu pure tu langa yo ya malo fa aftai Sophie Padiani fa ya vale sua mote malo lo sua lo sunga fa aftai per proclama to kofie o le tolo fanga ya uma Samoa fa pelo sunga God bless EFKS TV fa aftai so lo fatu ya fa solo i pe ta su ya ma ya le na tulena mai Sophie ya per tulanga na fa malo lo to il malo tanto tu ai o le si tulanga a fa pete va ya tu freeze mai foile ya ma ya le te pete te ki to refresh ya ma se vai po isa kat wa kasinga ma fuang o malteda e frozen milk what is it what is it tada wo ya a tulanga na awone ngali ya toi tar kula bersal pule le fefia na nei a for valu le foi ma after bari fianga te telefono ya wal fa mala blabina onisio mataupo ya ma tulanga o lo ya ile fisiringa pea ya onisio tute ma faiva o fenga i mana no fa ftai tato sponsors yo fa ftai le lango le tanga luengo business o la mnio maripa ia fa pe le compagnie le SOS fa ftai la to o nanga ia fa ftai foi le to ino so tato wotano allo fa ftai tato te fele la sotaya lima la sotaya o ni ngali ant oi molonta pena lo fa pusa ia mutulanga uma la sotaya ia tato sua foi le lungo tato kalaba e tawurunga i au manga wenga ai tato te fele la fo valu e tato te fele ta mar sunga fe fiau manu tele ina le ngatu pe na la sauni tele fale le sa mata mele ofisa ai va pe net mata mele fale la sauni fenga wenga manu ia foi va tau tuana lo sanga le bu o ele ia tu mau tu tuila Hawaii tau tuana ia la pata inga ma fautuanga mai le mtanga wenga soi fo maloloina mole sanga le molo to pa ia malo to man alo fateletu tato te fele ia na nei la fo valu to fa sei fo